Heilbrigðisráðherra fékk álit lögmannsstofu á hvort heimilt væri að banna fólki að koma til landsins frá tilteknum áhættusvæðum. Það væri hægt en ráðherra segir að ekki standi til að grípa til slíkra ráðstafana. Vísindamenn vara við ferðum að gosstöðvunum helgina, ekki síst vegna gasmengunar sem hefur tvöfaldast. Svæðið hættulegt og breytist hratt. Hraunbrúnir undanhlaup og mengun geta reynst banvæn. Móðir fjölfatlaðs manns segist engar upplýsingar hafa fengið hvaða forgangshóp hann tilheyri, en aðrir í svipaðri stöðu hafi þegar fengið bólusetningu. Heilsugæslan segir enga hópa hafa gleymst. Breska þjóðin heiðraði í dag minningu Filippusar prins sem lést í morgun. Hertogin af Edinborg og eiginmaður Elísabetar drottningar var 99 ára. Stóreflis olíutankur á Seyðisfirði tók að halla og ónothæfur eftir dýpkunarframkvæmdir í höfninni. Vegagerðin hafnar tengslum þar á milli en hafnarstjórinn vill fá botn í málið. Gott kvöld. Heilbrigðisráðherra fékk lögmannsstofu til að kanna hvort mögulegt væri að loka fyrir komu fólks frá tilteknum áhættusvæðum til að hindra frekari útbreiðslu COVID-19. Ráðherra segir þó ekki standa til að ráðast í slíkar aðgerðir. Eftir að Héraðsdómur Reykjavíkur úrskurðaði að ekki mætti skikka þá sem eigi önnur hús að venda í svo kverhús, óskaði heilbrigðisráðherra eftir minnisblaði frá Júris lögmannsstofu helstu niðurstöðu dómsins. Auk greiningar og réttarstöðu ríkisins í minnisblaðinu leitast við að svara á nokkrum spurningum frá ráðherra. Fréttastofa fékk þetta minnisblað og fleiri í hendur nú síðdegis. Ein þessara spurninga snýr að því hvort mögulegt sé að banna fólki að koma frá tilteknum áhættusvæðum. Í svari Júris vísað til þess að í sóttvarnalögum sé heimild til ákvíðunar byggðarlaga eða landsins alls vegna yfirvofandi farsóttar. Því verði að teljast að lokun landamæranna frá tilteknum svæðum sé heimild að því gefnu að farsótt steði að og að slíkar aðgerðir væri ekki lengur en nauðsynlegt segir í svarinu. Hins vegar kunni slíkar aðgerðir að fela í sér mismunun að EES-rétti og gæta verið að því að ekki sé mismun að milli landsvæða með ólögmætum hætti. Ekki þótti tilefni til að kanna þetta úrræði frekar í minnisblaðinu, en þar segir að það komi til greina og unnt var að skoða það frekar. Í samtali við fréttastofu sagði Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, að það væri alls ekki til sérstakra skoðunar að loka fyrir komu fólks frá ákveðnum landsvæðum. Umrædd spurning hafi verið eina mörgum sem vöknuðu á formlegum fundi og spurningin og svarið við henni fyrst og fremst ætluð til upplýsingagjafar. Gasmengun frá gosstöðvunum hefur tvöfaldast og vara vísindamenn við ferðum þangað. Fólk með viðkvæm öndunarfæri, lítil börn og þungaðar konur ættu ekki að fara að gosinu. Engin vakt verður á svæðinu fyrir hádegi helgina. Það óskaplega fallegt að horfa á svona gos og það eru svona ákveðin forréttindi að geta gert verið á Íslandi og séð svona. Gosstöðvarnar verða opnar til klukkan 9 í kvöld og rýmingu líkur á miðnætti. Nú unnið að kortlagningu nýrrar gönguleiðar í ljósi atburða síðustu daga. Enn geta nýjir gígar opnast og gos sprungur lengst með litlum eða engum fyrirvara. Ef við förum um nálægt rauninu þá verðum við að gera það mjög yfirvegaðan hátt og vita nákvæmlega hvað erum að gera. Og ég held að við höfum ekki alltaf verið að gera það. Nú hraunið orðið mjög útbreytt þannig að það svolítið erfitt að eiga við að ætla að vera sem sagt, í til dæmis skjóli svona neðarlega í einhverjum brekkum og vera í friði frá gasinu. Og halda okkur upp á hæðum og brúnum, vera ekki að fara alltaf nálægt. Því meiri kvika sem kemur upp, því meiri gasmengun og allavega þegar gígarnir orðnir þrír þá hafði það svona cirka tvöfaldast kvikumagnið. Og þá tvöfaldast gasmagni bara í takt við það. Fólk með viðkvæm öndunarfæri ætti alls ekki að fara að gosstöðvunum. Sama á við þungaðar konur og lítil börn. Lofttegundirnar sem losna úr eldgosum geta verið banvænar. Brennisteinsdíoxíð lyktar eins og flugeldar. Einkenni eitrunar eru hósti, höfuðverkur og erting í augum, nefi og koki. Brennisteinsvetni lyktar eins og úldin egg en sumir finna aldrei lyktina. Eitrunar einkenni eru þreyta, lystarleysi, erting og bráðarugl. Mjög há gildi geta valdið yfirliði og skyndidauða. Koltvísýringur lyktarlaus og gasgrímur veita ekki vörn. Eitrun veldur höfuðverk, svita, hröðum hjartslætti og öndunar örðurleikum. Alvarleg eitrun getur verið banvæn. Regn og snjókoma við eldgos er oftast súr af brennisteinsýru. Það getur valdið ertingu í húð, augum og nefi. Brattar hraunbrúnir
eins og eru núna geta verið óstöðugar að þá getur skyndilega hrunið úr þeim. Og það var þannig sem að eina banaslysið á Íslandi á 2000. Öld þar sem fólk var undir svona gosefnum það var í Heklugosinu 1947 þegar að Steinþór Sigurðsson jarðfræðingur var fyrir hrunni úr hraunbrúninni í Heklugosinu og lést. Annað atriði eru undanhlaup. Að það er að skyndilega brjótist undan út úr hraunbrúninni glóandi kvika og getur farið mjög hratt. Veðurstofan vaktar breytingar á eldgosinu allan sólarhringin. Og íbúar verða látnir vita í gegnum almannavarnir, þannig að það eiga allir að geta sofið rótt þó að það sé eldgos svona svo til í bakgarðinum. Móðir fjölfatlaðs manns furðar sig á að fá ekki svör hvaða forgangshópi hann tilheyri. Margir í svipari stöðu hafi þegar verið bólusettir. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu fullir þeir að enginn hafi gleymst. Elmar Örn Sigurðsson 26 ára, áhugamaður fréttir og landafræði. Hann með fjölþætta fötlun og sækir ýmsa þjónustu fyrir Gylfaflöt þar sem Reykjavíkurborg rekur vinnu miðaða stoðþjónustu í skammtímavistun og í liðveislu. Hann viðkvæmasti hópurinn, myndi ég ætla, því að hann getur hvorki gett eigin sóttvarna né annars, hann getur ekki verið einn. Hann þarf þjónustu allan sólarhringinn við alla sína daglegu venjur og hittir mikið af ólíku fólki. Hildur segir það verið einst afar erfitt að fá upplýsingar hvar Elmar sé í forgangsröðinni. Það hefði engin svör borist hvorki frá heilsugæslunni né landlæknisembættinu. Margir þeirra sem búa í búsetukjörnum hafa þegar fengið bólusetningu. Elmar búinn að bíða eftir húsnæði sjálfstæðri búsetu í 7 ár. Þannig að þetta er ansi köld kveðja sem að hann fær þegar að hann fær ekki bólusetningu en aðrir í búsetukjörnum fá bólusetningu. Hildur segir mikilvægt að gæta jafnræðis. Við vita mjög vel af þessum hóp. Eitt af vandamálunum er að hann mjög fjölþættur og það sýnir sig bara að það mjög erfitt að ná utanum hann. Gleymdu þið hreinlega bara þeim sem búa í foreldrahúsum? Nei, alls ekki. Þau bara voru ekki nú framal í forgangsröðun með að við sína annarkvort sína hjúkurnaþyngd og við náttúrulega erum ekki farin að bólusetja samkvæmt undirliggjandi sjúkdómum. Við erum rétt að byrja á því núna. Og það er reyndar gert eftir aldri og flesti þessir einstaklingar eru náttúrulega ungir. Hún segir að reynt hafi verið að svara fyrirspurnum aðstandenda eftir bestu getu. Hildur segir að hjólin hafi fyrst farið að snúast eftir að hún tjáði sig stöðu Elmars á Facebook og hafði beint samband við verkefnastjóra hjá heilsugæslunni. Í dag hafi hún fengið þær gleði fréttir að Elmar fengi bólusetningu síðar í þessum mánuði. Sigríður Dóra segir Facebook-statusin ekki hafa riði baggamuninn. Það sé einfallega að koma meira á bóluefni og allt kapp lagt á að bólusetja þennan hóp. Heilbrigðisráðherra tekur undir gagnrýni Rauðakrossins að ofskammur tími hafi gefist til að bregðast við nýrri reglugerðum sóttkvíarhús og segir unnið að lausn helstu ágreiningsmála. Hún vonast jafnframt til að hægt verða að slaka á samkomutakmörkunum í næstu viku. Rauðukrossinn gagnrýndi í gær þann skamma fyrirvara sem veittur var við að framfylgja nýrri reglugerð. Einungi 6 tímar liðu frá því reglugerðin var birt og hún átti að taka gildi. Og því ljóst að ekki gafst mikið ráðrúm til að fara yfir og túlka nýja reglur. Þannig hefði verið nánast ógerningur að tryggja að fólk fengi að fara í útivist á þess að fórna sóttvörnum. Heilbrigðisráðherra tekur undir þetta. Hún segir að mikil pressa hafi verið á að setja nýja reglur eftir að Landsréttur vísaði málinu frá og þess vegna hafi verið ákveðið að láta hana taka gildi strax á miðnætti. Margir komið að ákvörðunum sem þessum og þeim fjölgi mjög. Nú sérstaklega þegar búið er að setja inn ákvæði með aukið eftirlit. Þannig að þetta einfaldast ekki, þannig að ég held að það sé full ástæða til þess að framkvæmdin sé stillt mjög vel saman og við erum að vinna því. Já, eins og talsmaður Rauðakrossins sagði í gærkvöldi en þið vita ekki hvað þau eiga að gera. Munu þið vita fljótlega í dag? Já. Og ég tel að þið viti það nú þegar. Nokkrar óánægju gættin að ræða Sjálfstæðisflokksins með fyrri reglugerð, en formaður flokksins sáttur við þær breytingar sem lagðar hafa verið fram. Mér líst vel á það sem að ráðherrann er að leggja núna til sem viðbrögð. Já, ég held að við höfum verið bara býsna góð í því sem við erum að gera. Forsætisráðherra segir miður að ekki hafi reynst vera lagastoð fyrir reglugerð, en að hin nýja reglugerð eigi að ná þeim markmiðum sem stendt er að. Mér finnst mjög leitt ef fólk hefur þurft að þola einhver leiðindi vegna þess, en segi það líka að hún var sett í góðri trú og með þessi markmið að leiðarljósi. Ég hef heyrt í ýmsum og langflestir auðvitað sýna þessu mikinn skilning, bara svo það sé sagt og maður er þakkláttur fyrir það. Heilbrigðisráðherra ætlar að vera í sambandi við sóttvarnalækni helgina varðandi tillögur samkomutakmarkanir
en núverandi reglugerð rennur út á fimmtudaginn. Hún vonast til að boða tilslakanir. Ég auðvitað vonum það og ég myndi alltaf helst til að sjá það. Við settum þetta mjög þröngar takmarkanir og markmiði hjá okkur var að það myndi hafa mikil áhrif að grípa í handbremsuna til 3 vikna og ég auðvitað vona að það verði úr. Og þá til heimur rússnesk stjórnvöld útiloka ekki að senda hersinn til að verja sveitir aðskilnaðar sinna í austurhluta Úkraínu ef þeir telja þörf á. Spennan hefur magnast á landamærum Úkraínu og Rússlands síðustu daga. Bardagar hafa staðið með hlýjum í Donetsk og Luhansk síðan árið 2014. 13.000 manns hafa farist og fjöldi hefur neyðst til að yfirgefa heimili sín. Stuttu eftir að rússar innlimuðu Krímskaga brutust út átök milli aðskilnaða sinna sem njóta stuðnings rússa og úkraínska hersins í héröðunum í austurhluta landsins. Hluti svæðisins er nú á valdi aðskilnaða sinna. Síðustu daga hafa rússar aukið viðbúnaði landamærin og segja úkraínsk stjórnvöld að þar séu nú 20.000 rússneskir hermenn. Bandarísk stjórnvöld ætla að senda 2 herskip á Svartahaf á næstu dögum til að styðja úkraínumenn. Svo závist af því hvað mástab búið požar. Если там будет, как говорит наш президент, устроена серебряница, видимо, вынуждены будем встать на защиту. Samið var vopnahlé síðasta sumar, en það hefur ekki haldið. Þegar forseti Úkraínu tók við völdum 2019, hét hann því að gera sitt ítrasta til að koma á friði. Hann fór á átakasvæðin í gær. Устроена ситуация на Донбассе. Надеюсь, мы все это бачим. И бачу те бійці, и головнокомандуючі, и всі командири. Розумію, що працюють по наших хлопцях снайпери. Úkraínumenn hafa sóst eftir aðild að Atlantshafsbandalaginu og telja hana mikilvæga til að minnka spennuna. Því eru rússnesk stjórnvöld ekki sammála. Гипотетическое получение членства в альянсе, вопреки ожиданиям Киева, не только не принесет мир на Украину, но напротив, приведет к масштабной эскалации ситуации на юго-востоке и может обернуться не, в общем-то, может привести к необратимым последствиям для украинской государственности. Vitnisburður í réttarhöldunum yfir bandaríska lögreglumanninum Derek Chauvin heldu áfram í dag. Hann er sakaður að hafa valdið dauða George Floyd með harkalegri handtöku sem vakti heims athygli. Hvorki gengur né rekur hjá verjendum Chauvins að reyna að sannfæra kviðdóm að banamein Floyds hafi verið lyfjanótkun. Þeir sérfræðingar sem komið hafa fyrir réttin síðastliðin sólarhring eru allir á einu máli að aðgerðir lögreglumannsins Chauvins hafi valdið dauða Floyds. The cause of death is a low level of oxygen that caused the brain damage and caused the heart to stop. Mr. Floyd died from positional asphyxia, which is a fancy way of saying he died because he had no oxygen left in his body. Well, what it means to me is that the activities of the law enforcement officers resulted in Mr. Floyd's death. Kona sem nýlega keypti sína fyrstu íbúð segir hraðan á fasteignamarkaði stressandi. Formaður neytendasamtakana segir kaupendur í þröngri stöðu. Hún segir rifist eignir og það sé mjög streituvaldandi að kaupa núna. Neytendasamtökin vilja breytta umgjörð fasteignaviðskipti. Lágir vextir hafa auðveldað fólki að kaupa sína fyrstu eign eða stækka við sig. Á sama tíma framboð á íbúðum í algjöru lágmarki og þær seljast á met tíma. Hvernig var að kaupa á markanum eins og hann núna? Það var bara hræðilegt sko, bara mjög mikið stress og rifist eignirnar. Gáðu þið einhver langan tíma áður en þið ákvaðuð að skella ykkur á þessa? Nei, við fórum á opið hús og ákvaðum eitthvað klukkutíma seinna að gera tilboð. Ég hefði alveg vilja fá að hugsa þetta kannski 1-2 daga áður en myndi kaupa hana. Það eru sérstaklega fáar íbúður til sölu á höfuðborgarsvæðinu innan við 1000 í heild og helmingi færri en í fyrra. Verðið á þeim sem eftir eru virðir svo fara hækkandi. Kaupendur eru í mjög þröngri stöðu og maður hefur jafnvel heyrt það að fólk sé nánast að kaupa íbúðir óséðar og þegar að er verið að tefla svona mikil kaup, þetta er yfirleitt mestu kaup fólks á ævinni íbúðir. Þá er þetta mikið hættuspil á stundum.
Það er ekki mikil hefð fyrir því á Íslandi að gera tilboð með fyrirvara ástandsskoðun, en í dag hafa þau sem vilja það ekki alltaf haft tíma. Fólk hefur verið að hafa samband við okkur og byrja hvort þú getum gert skoðanir á, bara á eftir eða á morgun eða hinn og við höfum ekki komist í það. Svo það hefur ekki tíma vegna sölupressu að klára ástandmat. Við slíka skoðun kemur kannski ljós, raki eða mygla og fólk hefur þó rétt á að falla frá kaupunum. Neytenda samtökin myndu vilja sjá breytta umgjörð í kringum fasteignaviðskipti. Það náttúrulega sú leið að skylda fólk til þess að ástand skoða íbúðir áður að þær fara á sölu. Svo var náttúrulega hin leiðin að það sé aðili að gæta hagsmuna eða sérstakur aðili að gæta hagsmuna kaupanda. Slíkt kerfi er við lýði í Danmörku. Fasteignasali á auðvitað að gæta hagsmuna jafnt kaupenda og seljenda. En Breki er ekki viss um að það gangi upp. Hann hefur jafnframt haga því að selja íbúðuna sem hæsta verði. Húmoristi og einn máttarstólpa bresku konungsfjölskyldunar eru meðal orða sem notuð voru í dag til að minnast Filippusar prins. Einmaður drottningar lést í morgun 99 ára að aldri. We have just received a statement from Buckingham Palace confirming that the Duke of Edinburgh has died. Filippus lést í Windsor kastala í morgun. Hann var 99 ára og hefði orðið 100 ára í júní. Filippus var að dönskum og grískum aðalsættum. Hann þjónaði í konunglega breska flughernum í síðari heimstyrjöldinni. He was an engineer, an inventor, a sportsman, he loved cricket and of course a very dry sense of humor. I don't really normally send messages to the government. They usually send messages to me. Like everybody else. Aðalhlutverk hans var þó alla tíð að vera drottningamaður. Hann og Elisabeth gengu í hjónaband árið 1947. Fimm árum síðar varð hún drottning í Bretlandi, embætti sem hún hefur gegnt allar götur síðan. Like the expert carriage driver that he was, he helped to steer the royal family and the monarchy so that it remains an institution indisputably vital to the balance and happiness of our national life. Filippus kom meðal annars nokkrum sinnum hingað til lands fyrst árið 1964. Er forseti Íslands Ásgeir Ásgeirsson hafði boðið hertogann velkominn svaraði hann stuttu ávarpi á íslensku sem hann bar mjög vel fram og vann hugi þeirra sem á lítu. Segir meðal annars í frétt morgunblaðsins málið. Filippus og Elisabeth eiga fjögur börn, 8 barnabörn og 10 barnabarnabörn. Saga þeirra er mörgum orðin enn kunnari eftir sjónvarsþáttaröðuna The Crown. Samúðarkveðjur hafa borist drottningunni og fjölskyldu hennar víða að í dag. He's obviously a national treasure, you know, he made us laugh. He was brilliant. He was a great man. Very sad. End of an era, isn't it? They won't make him like him anymore. So it's sad and tearful, don't we? Yeah, we do. Stærðarinnar olíutankur á Seyðisfirði tók að halla eftir dýpkunarframkvæmdir í höfninni og er ekki þorandi að hafa í honum olíu. Hafnarstjórinn telur að dýpkunarskip hafi farið of nálægt landi en vegagerðin telur útilokað að dýpkun sé að kenna. Á Seyðisfirði er olíudreifing með birðatanka í höfninni til að afgreiða olíu til skipa. Árið 2017 fór siglingasvið vegagerðarinnar í dýpkunarframkvæmdir og strax í kjölfarið kom í ljós skemmdir á grjótvörn við bryggjuna. Í fyrra kom svo í ljós að annar tankurinn sem stendur þar spölkorn frá var farin að halla. Við dýpkunar framkvæmdir árið 2017 þá hefur svona líklegast verið farið of nálægt landi og dýpkað of mikið og það gerir það verkum að það hrynur hér úr kantinum og við sjáum það best á skemmdir handa við bryggjuna það sem að hérna hefur hrunið niður glænir grjótgarður. Skipi sem kemur hérna til að dýpka það þeir voru með stefnið alveg eiginlega upp í grjótgarðinn sko. Við viljum meina það að þeir hafa komið of nálægt landi við að dýpka og hafa farið of nálægt og þetta séu afleiðingarnar af því. Olíudreifing hefur gert formlega athugasemd til að tryggja hagsmuni sína. Fulltrúar vegagerðarinnar skoðuðu aðstæður nýverið og vilja kanna nánar hvað gerðist. Samkvæmt frumathugun viðurkennir vegagerðin að dýpkað hafi verið of nálægt sjóvörninni við Löndunarbryggju en telur útilokað að dýpkunin valdi síi á tankinum enda sé dýpkunarsvæðið 50 metra frá undirstöðum tankanna. Líklegra sé að öðru séum að kenna, að þú að þyrti hvort tankarnir séu nógu vel grundaðir eins og það er kallað, hvort undirlagið séu nógu traust. Vitaskuld þurfum við að fá vita nákvæmlega hvað gerðist og hérna
Við höfum verið að kalla eftir hönnunargögnum og öðru slíku sem við höfum ekki fengið ennþá. Við þurfum að fá niðurstöðu hvað gerist og hvort að það sé þá einhver bótaskylda. En er einhver hætta hérna við tankinn? Er hann hættur að hreyfast? Já, ég held að sé nú hættur að hreyfast og það er svo sem engin stór hætta í augnablikinu en það þarf ekki mikið til ef að verður einhver meiri hreyfing hérna í kantinum að þá geta farið að stað aftur. Já, og það var veðrinu. Það hefur verið kalt á landinu undanfarna daga og síðastliðna nótt mældist mesta frostið í Húsafelli eða rúm 17 stig. Hlýna mun heldur á landinu á morgun en þó má áfram reikna með töluverður næturfrosti í innsveitum á austanverðu landinu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur helgarinnar að loknum íþróttafréttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Ráðherra íþróttamála segir að það styttist því að íþrótt og æskulistar geti hafist á ný. Karen Knútsdóttir landsliðsfyrirliði handbolta ætlar að spila með íslenska landsliðinu í HM umspilinu í næstu viku eftir að hafa misst af síðustu leikjum. Ég er með eina hérna 6 mánaða en núna ég alveg klár og hún klár og pabbi klár. Og Justin Rose í góðri stöðu á Masters-mótinu í golfi. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Heilbrigðisráðherra fékk álit lögmannsstofu á hvort heimilt væri að banna fólki að koma til landsins frá tilteknum áhættusvæðum. Það væri hægt en ráðherra segir ekki standi til að grípa til slíkra ráðstafana. Vísindamenn vara við ferðum að gosstöðvunum helgina, ekki síst vegna gasmengunar sem hefur tvöfaldast. Svæðið hættulegt og breytist hratt. Hraunbrúnir, undanhlaup og mengun geta reynst banvæn. Móðir fjölfallas mann segist engar upplýsingar hafa fengið hvaða forgangshópan tilheyri en aðrir í svipaðri stöðu hafi þegar fengið bólusetningu. Heilsugæslan segir enga hópa hafa gleymst. Breska þjóðin heiðraði í dag minningu Filippusar prins sem lést í morgun. Hertogin af Edinborg og eiginmaður Elísabetar drottningar var 99 ára. Stóreflis olíutankur á Seyðisfirði tók að halla og ónothæfur eftir dýfkunarframkvæmdir í höfninni. Vegagerðin hafnar tengslum þar á milli en hafnarstjórinn vill fá botn í málið. Sjómannsfréttir verða ekki fleiri í dag. Við stöndum auðvitað áfram vaktina í útvarpi og á vefnum allan sólarhringin. Þá minnum við á vefmyndavélar RÚF frá eldstöðunum en eins og sjá má í þessar beinni útsendingu er þar síbreytilegt sjónarspil náttúrunnar í gangi sem hægt að fylgjast með heima í stofu allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi. Á RÚF í kvöld. Gettu betur, bransastríð eru skemmtiþættir í anda Gettu betur þar sem lið áhugafólks og atvinnumanna takast á í spennandi